Jabibuli. Mwancio murigererio Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusine kinga kingena ndengo kwarga nimeyo murobero bwo kumenyo kuyenyero muno murobero tokumirana n'abanyagatari nabo igo abamanyi iba bago tusemya amange urekinchira cyo kumenya buyake boceno nasiri turi rero indasenya gatari ya keumu awasto kumirana noyo mo bwa abanyagatari kurwasinya gatari yega ekero muno nteto cyukwanire gore yamangana cervical cancer no burere muno bwo kubwata busebore ase abasibati ngara cyo tumanya amange ningiye kore tuboroiro bwega nende biyorokere byaye mbiri bye bigana monekero yanyarikane no muntonyo ruboroiro bwega bwa cervical cancer naki obuweni abokurwe wa ase kinyagitari na mono cinchira cyo wetanga kurwase okonyora oboroiro bwega yono mancho muringo kwarga nyobe ko gusanga na intwe ko mwere mi umurobere ritobeto bosemi wa amanke ekerongo konyora na sensemo ya Facebook na bakugendera gotonyora wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyora wetra Ndizi TV News iri togendere gusanga amanke ono murobere ko leto asore na inche Evelyn Sero ekeronte itukwira libageri bene iri omwari mugeni bweri tkoria rero abega kwemga gutumanya erengo iri otobeto ko chaka koiwa mange igoro ya cervical cancer karibu sana nabo kumanya mwacho murigererie rietari yawo buya mone badin minto naba kwanira imbiya muri mwese nje Samaria tanguru kumasikerubo manas by profession katika hii sub county ya Nyaribari Chache mimi nasimamia mambo ya reproductive health. Nikiongea juu ya reproductive health inamaanisha afya ya uzazi na seru gende yake gusito korokanga mangana yoro iboro kene ta mangana yoro iboro kwa uchumula yes ono pero tuatabe tukwanira mangana cervical cancer pero tukwana mangana cervical cancer bado ni afya ya uzazi yes ni ngani bokwana definition bosenya ariko ereza nga afya cervical cancer ni kitu gani cancer so when we talk about cervical cancer ni ile nyumba ya kizazi ile nyumba ya kizazi we have the cervix yes ni njia inapita mahali mtoto anapita wakati mama anajifungua kwa njia ya kawaida na tukiongea mambo ya cancer cancer ni saratani kwa Kiswahili lakini kwa Kikisi inakuwa ngumu kidogo tukiongea mambo ya cancer is an abnormal proliferation of abnormal cells. Yani zile seli ambazo zimetengeneza miili yetu zinakuwa abnormal, asijakuwa zile za kawaida. Chiseli echi kile yose kyo mubere ito kyabeire kitali kiri kya kawaida. Muna liri tu omubere ito ro kawaida cyakora kyachencha. Egere cyanyara gukina. Kigo kinase ekiwango kiri kiboro. Wetani buna chipenereta chibwenete gukina ejina ero cancer generally cancer yoyote lakini kama tukubona mangana cervical cancer sasa inamaanisha enjiri yoro iboro nere kuba affected no muchando yo cancer of the cervix yes wono tukuri eri ngiye kore to muchando yo okoretwa anene mono negendo bikoro kuma human papilloma virus human papilloma ni virus na ende karo tukuri ntumaite virus ende yose tiri kuweneka ikina kigento tumanyite igoro yechi virus so yene virus yemo umuntu akonyora gwetera wakati wa kushiriki katika tendo la ndoa unapata kama wameshiriki na mtu ambaye alikuwa na human papilloma virus kuambukiri kuburiro kwanyore virus yeye kwabera nero na ende virus yere chire type chinyinge kurwa yamo mpaka chieta ntina 100 wana kwa nyore type H type nera yame kuba persistent type ye taria yamo yoke chire type ange ibere na wetani but mono type tukukwanire type kuruku type 16 na type 18 type H ibere akara wachinyorire chiko persistent njiri kwa era kawaida kero umuntu mwenye ameshiriki katika tendo la ndoa
onyori omuchandoyo percentage nyinga yanyori omuchandoyo usabanta abange banyori omuchandoyo lakini type ye kuba persistent yani eri era karo kwanyonyora teri kurwa so mubiri nachararie emibiri yaitu nebwate obunyamasi oli bokogera ciaba cleared kurwa ciarwa so mubiri lakini karo kwanyorire type ye 16 and 18 kira chiri kurwa so mubiri raisi naende bone percentage y'abantu abange bali bakanyora type 16 and 18 akara matuko nakonya kugenda in maybe 20 years gasanyonyorete umuntu ne rugo chonyoro nyori obori rugo kurukunga cervical cancer iyo nero cancer to say that is the kina kio mochando yo kareta cancer no yo human papilloma virus igotote bonde bwensi ikirase emyaka eria akwigwatanya samangana ibikore bibwanchani nero uri like konyoro burero bwiga onde byensi wansiro ikire ngaki eyo nonya kunyomire no yo taranyom lakini wansiro kushiriki katika ile tendo la anaweza kuwa na hiyo shida. Watoto wadogo, wasichana wadogo wenye hawajaanza hawatapata hiyo shida. Ya mbona kero kende marwirande narororo arachangire umuntu ko bat high risk yo konyora burero bwege kugera amarwire ntumeta marwire narakoreto kera abantu bakokora itendo la ndoa marwirande na marwire buna STDs kero kenda yunairere umuntu na bat high risk konyora burero bwa cervical cancer gwanko. Ibintu mbire bikomeka omuntu oyomo nje naye nabo twese twatabona boranya twanyori omuchando lakini onyoro oyomo ito otwarire kansa ibintu bikochangia nebe yenta kama gichangia umwana omoko muise komoke ugwasa manganaya kali miaka emeke totabi miaka 12 miaka 10 miaka 15 ere chances chiaya chugo twaro buriro bwoko bayibora sengencho ngera tara korake mubiroye tura develop oika aso beire uri chinguru ranyare ko withstand emechandeye bonera at high risk egento kende muntu onde bias ubwate multiple sexual partners boso ubwate abantu bagushiriki na barabuki mapenzi barabange bone buna inje totebeiga mbwate rero nimbwate choni ari rero nimbwate onyango rero nimbwate alia chances inga abantu aba bonse na yule mmoja ataweza kuwa akona hii shida akona hizi virusi akiniambukiza hata mimi sasa nitaweza pata hiyo shida umuntu ndo at high risk no muntu ubwate sexual partner ikabwate nera partners na barabu abandi bono buna inchika kinyomire mbwato mugakone lakini mugakone nera isiko nakarete nabwata abange nera nara at risk yo konyora mangana group ende buna watebera nyoro muchando yo mono ne group ye korokwanga umuntu bwata marwire buna ya wateba UTI ata sexually transmitted infections hizi magonjwa zazina nera nara at high risk yo konyora umuchando nge bunoyo because already umubiri oyo no bwata it's now opportunity yani marira yandi narororo ako babune fertilizer ububonde bogocha bwakorake ubuoye bwabekera buno ubuoyo ububonde bogocha bogoswa bwango nike wango kende nacho kwanira ky'abantu bare na barabwati high risk n'abantu balya obunyamasi bwabo bw'umubiri bwiranise amonto mano buno monto bwate uburwiri bwa HIV nere chances cyo konyora uburwiri obwo kikoba ikiko bayigoro na bwetani yabo konde bies nabaho korake nabakonyora umuchando yo serious mutu ari bindebi abe barat high risk babuyeta ababande lakini still nabakonyora undi bies okoreke konyora umuchando abona kero kendenga ki ingo sembyorokerera imbiri bye byorateba umuntu ekeranyorira uburero bwa cervical cancer bigo cyaka kuruka umubiro the signs and symptoms ebimanyereryo oranyora umuntu abwate amarwira ya sometimes gakurukunga amarwira ara symptomatic nako aba symptomatic inamaanisha yani nabo umuntu oramenya amatuka amatambe utabwate bimanyereryo binde byose bikorokinga n'ubwato umucyanduyo later ine buno konya kugenda amatuka konya kuba amatambe ibintu mbirora atware mbiri specific yasoburiro bo ngabona kuko atwareke bo gwatwarire cervical cancer lakini ibintu mbire biri biko uranya gutwara kare kwa bitwarire kwa ranga bona okorana nyagitari agaro chiko pimu ubumanyi botoke
bamanye nga muchando kyoyo. Yes. Egente kemora atware. Ni discharge. Katika hiyo sehemu ya kizazi okonyora ubuchafu bokora ke okunyaweta ubwata harufu turwansira okonyora ubuchafu ubwetira nabo bwenere togenda osiki opinion kunya gitari otayibunga muchando kyoyo igento kendo ratware abantu mbari wakati wa kushiriki katika mapenzi okonyora umuntu wansire gwetia manyinga nikinye kimanyereria kemokeragera uwanse kuri eringana abena atwari bo muchando uyo. Yes. Naende nonye na matuko kati ya matuko yoko chinga kichiri chitu kya basubati. Yes. Chokorora rangi. Nabura anyole kati ya bugwansire koba buno yokorora rangi nabera achenke naende etige. Niki si kitu cha kawaida nabukera abene kimanyereria kemo. Yes. Igento kende ke umuntu aratware omugongo. Omugongo nabura agwati mono sana. Busonyora okuguru gukugwatya. Busonyora okuguru okomo. Wansira okoraki bagoteba gukubimba. Ebina bye bimanyererio oratware rwatware bimanyererio ebi nabeta kirogende lakini emechande ye bimanyererio nakwanira nabo konyora umuntu nano yo bwate nonya marebyo kuigungana kina akoribeki na atibu nabo umuntu atwara typhoid yunga omugongo okoribeki ongatera iho bono kali ngane bimanyererio ebi gwatwara nga yubi abire saba ikokanza kero kwanyorire bimanyererio ebwe netwa nenya gitari okoreru opimu utafiti ifanye ambia muno na sindetera ndasumuti mukede keye moto kwera no cyo tumanya manki gorobono yoburinkore nabo igo bwene buri bokurwewa n'ekinchera cyo wetanga kurasokanya ruburero bwiga mwancho murigere libino genderete ko iguni gotogenderete gukwanire gurure bwa cervical cancer burere bore abo gotoka saba sibati twabire to kumanyiwa ninki mono gekoreta uburero bwiga ase umubere umwanya bantu namone byorokerera imbiri bye bigekera umuntu achakire ko birora kwenekia bunanko genda arasinyegitari kuri na twabire to kumanyiwa no burwaire kero kende butatu ari byorokereri byasobwango umuntu arabere naboro bwasegeka atamanya korende egatie byorokereri gose bimanyirira byaberega gutumanya ekero byarokanira ke nabyo umuntu abwente kumanya uyu mukiye tambukiro yo kwenda sinyegitari korende twenda sumutima komoke to kwira na togendere gusanga amange Ota Studios ugochaka omotinyo yiga ogatano na kabere Imbea Ndizi TV Chisegi Omoroge Esisano Makora makoka mamu kwetu tupata musiki naenda mambi ye mnatoko baka mambiga tigandoro kenanga nanje kenanke umuntu ke gwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani umanya Omwando umatenye cyane yose tinigana yonyera to mukungu wacheta kare Nikera litukuri Jumatatu weke Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko Nonde tuko mumizaki kibona Omwando Mechi Maboru nando mwanchi umurgerere karoto akorero mutumo kongo kwariganya senchera abene togendere gusanga mangi togendere tego semiwa igoro yoburere bwa cervical cancer twabere togo kwanire goro ye byorokereri nanene ninkiye koreta uburero bwiga bante to sasense mwende ekera uchi gutumanya buna umuntu ororere gusororere byorokereri biga uyu mukiye getambukiro chira senya getari chinchera nchiri cye chigo tumeka eriyo koringo ya kweneke umuntu yoburero bona bwate na mono obugweni yamboro byo bukurwe nandi karibu sana Mbona tumanye kero umuntu arode byorokerera bigwe utarire gose cinchira nkiri cye kigo tumeka aso kumanya gose umuntu we nabwo atuburere wa cervical cancer Ndiye mwana Evelyn nyuma ntara chukwanira samanga nayo tintage timontaganye bimanyererie bya biganye mpaka bikamanya gucanya gitari yes mono ekastoko kare kurukunga preventive yani gutanga abantu mbacha konyora especially abasubati mbacha konyora umuchandoyo bona sinya gitari chito esa county ngima ya Ribari chache yes neba ne dispensary neba ne health center neba ne sub-district hospital bune yaito yes ngo so ni torabangina busaba subati
twabasominga inji bagwenerete gukora egere mbacha konyora omuchando oyo. Yes. Because ekarire ikiro omonto atwarire ng'otwarire cancer. Facility bune yatawa lebo gaiga. Ntokonyara kurwari cancer. Mone gento togokora igikurukunga preventive services. Yes. Ngosomi turabangi naba twabatebya mu ng'inonde byase usimusipati onde byase ikire miaka kwasira 20 mpaka miaka 49. Abango basomi tore naende twabatebya mapema nonye muchando yo turaba routinely. After every 5 years naende kero HIV status yagere ng'ole negative tubwati HIV tubwati virusi bya HIV. Ubwana tukopimwa limo in 5 years. So mongino ni musubati onde byansi ukire miaka ina akwanire. Nonye no yotarike miaka ina eba kuikire miaka 18 lakini umeshiriki katika tendo la ndoa na uko na mtoto umeshiriki katika tendo la ndoa negwenera tochi nyagitari usoga ende nyagitari ende yonse na natabire sub county yaito ya Nyaribari chache kuri dispensary Nyaribari chache kasirete nyasancha tukagenda mpaka Nyasira chinyagitari njire maiga iganya memisobo baracho ekine chinyagitari cha Nyaribari chache naende gwetani Nyaribari chache onde byansi asoro yotegarete ege pindike andosi asore no ni dispensary ere bose mara ni ore andos nubwo nato sikiti services ogende nyagitari nyo kubwate miaka ina kwanire ogende nyagitari nayo create demand yoteba nga sister rero wanacha ndagete nkore screening to konyoka nga screening ya cervical cancer egero nyare ko screeningwa opimu it's free of charge no request o screeningu chiri yache ntincho ntobwata cha speech chigotumeka kire nyagitari ne bwata. Yes. Opimu akara wapimirwa at this level eto kwa assess to gacha kigende gikurukunga precancerous cells yani nganjira abakansa chiri obwata oso kamenya na chira cha matuka matambe chigo cha koleta kansa negento kende ntobwata bintu byo gupima na ndene negento kende to gutumia ngo restore sample ya HPV twata banga bokole tuna HPV virus twarusie sample twanye tomera ontori wakora buna intuke umbu antori wakora tokonyetoma kisi teaching and referral hospital yagenda gali ya pimu tokonyoranga nubwate type ena aba 16 and 18 the most area erabe tari kuri umubiri bwangu ayo gocha twasa kokokorera treatment mapema egere tochikotanga obobebolya ugocha kokoretera cancer na aba bande tokora screening eyenda nigo togo screen twarigereria twaroranya wansire gutwara those precancerous cells injira nere togo chirikereria twanyora ka togo pimaga ari kwanyoranga to bugate gento gikunga seto gwa itwo bora bugete bokoroka no twaroryo bora bwobo that means wansire gutwara precancerous cells chiri togo chitiganya ntori ko treat at this time later in life and 10-15 years go chakanya kwa kunyoja cancer bona twakora treatment at that level una bona chinyagitari chitu nyagitari yetu ya Kiombo kale treatment nyagitari yetu ya Nyasira ngo kale treatment nyagitari ya Ibeno nyagitari ya Kiogoro na wa sub county ngo kale chile that treatment bona to kwa ni courage kero mongina within that the age bracket na kwa 20 to 49 bacha bakore screening eyo ntoganya borwiro bakara kwa bire cancerous ukurwariwo ndomanyete nekibesere nga kigutumeka so kurwaria oborwiro bokora abantu bakunya kurangira ni umuchango gakini nchuma tokanya tokoreke tore isi kibesa umuntu achikurwari gwatumu guchiga ari nyagitari Kenyatta achikurwari boro bone gento tokokora buna natebe ni preventive toche tokore screening eyo togo treatment tokore kurukunga ablation nero togokora na inge buno gusambiriria chisadi chikari ese chire chikorake chigosambiriria chiasambirirwa egere chiakwa naende kwase kori chivineti omubiri oli asa obuchafu boli bwarwa naende kwaba fresh bono okwarwa ali guto gochakanyora cervical cancer yebono igo twanye korira at that level naende karo twakurwali twagendera ko monitor everyone once in a year mwaka wacha limo twanya kurigeria twanya rango muchando ino sokorika tokonyora mbuyore sasa wewe unakuja unapima after every 5 years but wanya ko bwate HIV because twatabanga kinga yo mubere bose ubunyamasi bwo mubere bako bayise aye go gupima every once in a year limo umwaka wapima limo umwaka twarigereri naye bo igo tokonyora muchando ino roro na twakorera treatment
Bona kara twikira at start level kara twapimire ngo rigereri tore nande tokororanga umuntu wasiri gweti gusana amanyi ngari twateba nande tugukurigeria nyameri maria nabo konyoranga chinyama kiri kiansire oba kira abnormal kira bwa ti alignment kiansire koba abnormal chinge bune chinyama nyama iga kitaite kubutuka ayabona kara tugukurigeria tokonyoranga kwabere suspicious for cancer yani gonga ntora confirm ngano gwata cancer lakini once kutware dalili eri na nabora atware cancer bona intuga iga dawa level tokunyara gupima guse kwatwarire cancer what we do toko gutuma unyagitari yaitana na yakisi teaching and referral kwagenda wakoraki wapimwa nonde nare turapima ko watoranga kuna uvimbe avimbete nare nabo tokumurifa bonse twabatuma go Kigali kisi teaching and referral hospital bagenda bakorire gendo kwekorukunga pap smear pap smear timetingana kinanye bekera kine specimen kurusu yagenda yachi gupimunga nebwata cancer cells Doko bakonyora bona rekera banyorire nga muntu yotwarire cancer bona basa gokoraki gendo gikurukunga treatment ya cancer ni gokorerunga radiotherapy nonge gutukuruka radiotherapy no na mangana ye kuna yuko samberere igendo kende togokora ni gendo gikurukunga chemotherapy ama riogo na rora tutoyiko kora at this level baigwa mariogo ayo achiko reduce umuchando yo cancer and then the other thing togokora ngeringa palliative care palliative care ne togotebanga onye kwa bwa tobororo ekora cancer nere goretero bororo mtu anasikia maumivu bona twasa gukwa mariogo pain killers naende twakurigereria egere kwamenya buya okunya kunywa mariogo ayo wasukia matu ama tukari hasara kwa sensei asante sana sobosemi bono kende cervical cancer nebwate some complications totebe gose na umuntu okire konyora burero bwa cervical cancer ataraibura kende gose na bera chikumu affect tanyora mwana complications injirororo akara nyorire umuchando yo cancer akara nyorire buno yo cervical cancer nabo gutwara complications lakini hata bekerere mapema we treat ekara twanyora pre-cancer cells ejo nabo ukorwariwo obe bujana endo nyoro umwana kawaida buna kwari kuchikonyora but ile bonere gocha goikabone kara kwanyorire ngo bwata cervical cancer ye ngo ikerere bogete kara twata egendo ngire nanne bagukwana gikurukunga palliative surgery yani tokonyore cervix yelinga yabira affected above 75%. Yani almost yose yachira kwa affected. Bona kwa konyoranga yakorire ekogende ebutoru echopi webutoru yonse. Yakoreke erusibo. Bona kala ya rusibo na bego chikoba konwa so muntu oyo. Ochokoreke ochikonyora umwana. But for now ase barire twararorire turekera that extent twanyorire muntu osimiru na ngo chikonyora umwana ase ngenjunga preventive services echiachira wika tori guchikora mapema na bali bago chiba batwara age nero ngo chiro maite bine myaka ikunya komenda chances cia marwira ya kurukunga chronic illnesses ichigo chabuno muntu akinire but yondo konyora ati that age oyo romoke na bigutwara complications cia tanyara konyana no mwana but abange baito bali twarorire echingo nyakobere guchigora konyora at least umuntu akoreke konyorira abantu complications tumanyete cia marwira amarwira bono buna one we talk of cancer cancer no burire buna twateba any virus but it's not curable bono what we expect kara twanyorira umuntu gwata cancer nakike twatembale baguchibarwari baba buja lakini abange baba kari abire naende according to stage area chikotoka tonyora guso umuntu chiro gotoka third or fourth stage abana abantu bono konyora ubugima bwabo bono na wachia Mungu tu we support them bamenye as comfortable as baranyara komenya but later ende sisi tunawacha kwa mkono ya Mungu sawa mbie muno nasikira tuchi gukorera gukorigere guchase kamera rintete uru oboseme bwa bumwerio anemekero ugusegeta abantu abasibati iguru yechinchira cyo wetanga kurasa ubureri bwa cervical cancer ningana yo mwerio ngentona ganyo kwanira mono aso muchando yo cervical cancer abasibati abange usiye ito mbao bwete gocha gokorerwa
screening yo buriro tima tuba se monta kolenga linga karana chiro kare screening baba se kanyara kimbwate cancer ubutwara depression yo nyara gwakure bono lyoria karo kamenya tano buriro imyaka yonse utamanyiti yori mboje mugutike ngaye ngwigete kumanya bado buriro mba koraki mbuko gutiga ndahita ko ni kare cy'abasubati bayito bari nata aba 20 to 49 years yase muri mwese tarira nyagitari ende yonse yeranga asore nebe dispensary kuna nata aba nebe center nebe subdistrict hospital nebe nyagitari ene yaito ya Keumbu nebe kisi teaching arifaro chukua chukumu nimukerera igoro yandi opimu it's once in 5 years egera witange kuruboza kanyoro buriro bwa cancer undi byose umanye to buriro bwa cancer na ndo maite the cost implication yani ile matibabu ya cancer it's very expensive ntoga nito chukika that level ekara tutaiko nyana ni chibasyo karake chigo chugotorwari ndo kende na kwanire twararire chinjero buriro bwo kunyara karake kunyara bwo koreto ni manyete abana baita abaisike bali barabake barasiki school ndo nyara kwebeka seme chandeye because muna kwanza wakora kushiriki katika mkono mapema chance shugo cha kanyoro buriro bo igo bari igoro abana baita baiseke twerite tubwatia mashariti abayiboli baita buna bagotokinya alia inkaja n'iki school cyito ndo nyara samangana yasenye twarorire abana baiseke nabagotwara umucando mono ase umucando yakero bagocha gukina in life bigendo kende injira nire to prevent amangana ya sabai ko cancer sabai sike baito abana baisike ba myaka 10 mpaka myaka 15 the vaccine nire kurebu ya human papilloma virus vaccine wetu was school asa chinya gitari ano snandi dispenser tingerororo naende uvumi nire kora soka ngabi interview abanyagitari bakare batoretera nebintu birachi ko abana baito mbacha koraki bacha konyora abana later in life Dio bali ndio spiria kirenya gitari ya bira approved ne Ministry of Health ngoligereriere te gotoretera gento kiratake gwita bana baito kanya ko gwatu mwana ugo muiseke uri myaka 10 myaka 15 mwanjira akoreke anyore chancheye echo ko mukonya eke ruburiro bwa cancer especially cervical cancer bakone cervical cancer usiri ku asense yaito asante sana ndiye mana soba semyubu mwanche murigere bono na kwa igure no baseme twabere to konyora kegima igoro yoburere bwa cervical cancer bunese gete yaberege korwe wanere buja abasibati korwa semyaka ateba bune myaka 20 go chigoro babe bawe soke kweneke buna batarire chinyagitari eliyo korengwa tali no kuganye byorokerege kogera kero kene na bora twale byoroke otatwale byorokererie biga korendo tware uburere bwa cervical cancer igone bya abantu totara se chinyagitari eliyo tobe togo konyeka mapema weka chinga chinda somurobiri bwo kumenyo kuya ni gokoretwa sore na nche Evelyn Osero.